Bonzour, oroskop pou le 6 novam avek Alessia Paradis. Belie. Pou Belie, gramatin ziska midi, posib kelke disbalans emosionel, posib ki ou ti ere, ti fer enn lepase, zordi ou pou regret boukou. Me apartir le 2 er ou 3 er apremidi, pou ena enn misie ki pou rod siport ou, e pou donn ou kouraz. Me seye balans ou lenerzi enn tipe, enn pa tro be emotion, posib tousala regret ki ou ti ena, sitiasion lepase kapav afekte ou lazourne net, me plito be konfians an sa misie la ki pou ed ou, siport ou moralman, enn kart pou vinn pozitif pou ou, enn posib ou kapav balans ou lazourne. Kouler preferab pou Belie se kouler blan. Toro, mintnan mo trouve osi bizin fer maximum atansion avek larout. Posib kelke ti aksidan kapav arive, blokaz, ou posib ou kapav vinn retar, e dan ou travay, e kote biznes osi. Kelke blokaz, retarde, enn obstak dan ou sime kapav disbalans ou, enn ou kapav perdi kouraz osi. Me Toro, bizin fer maximum atansion avek larzan, pa tro investi larzan zordi, pa bon pou aste, vande kiksoz osi. Kouler preferab pou Toro se kouler gri. Pou Zemo, mintnan mo trouve posib konfli avek koup, kart lamourez sorti anverse, discourage, ok, posib pou kapav regret avek ou lamourez, kiksoz, erer ki ou ti fer, kapav afekte ou zordi. Osi, fer atansion avek ou travay, profesionel, posib osi disbalans, kouler preferab pou Zemo se kouler nwar. Kanser, mintnan osi bizin fer maximum atansion avek finans, posib kelke depans ki ou pou bizin fer, apre ou kapav sagrin, enn regret akoz sa. Fer atansion avek dimoun, plito madam, enn fam, depi ou frekantasion, kapav bles ou leker, enn posib konfli neseser. Kouler preferab pou Kanser se kouler ble. Pou Lion osi, mo trouve kart pa bon, 10 lepe sorti an trwa pozision. Se kart signifie douler, lager, konfli, e kote profesionel, e kote lamour. Me apartir le 4 er pou Lion, pou ena enn ti ekleraz dan ou sime, posib kikenn pou vini, paret enn kamarad, enn dimoun ki ou pe frekante, li pou ed ou kelkepar moralman, li pou donn ou bon konsey, enn tou kapav vinn enn tipe pli meyer ki gramatin. Kouler preferab pou Lion se kouler grena. Pou Vierz mintnan, definitif, gramatin ziska apremidi, kart boukou pozitif. Bon nouvel, nouvo propozision, kart zetwal an trwa pozision, touletan signifie ou pou avanse, e profesionel, e kote lamour osi. Me get bien, dimoun posib pou rod piez ou, me mo trouve ou viktwar, pa kas latet, si pou ena kelke clash, sa, tout fason, ou sorti viktwar, e nanye pa kapav afekte ou grav. Kouler preferab pou Vierz se kouler zonn. Pou Balans osi, mo trouve posib disbalans emosionel, sagrin, regret, riptir, e kote profesionel, e kote koup osi. Zordi, fer atansion avek frekantasion, kamarad kapav piez ou, posib kikenn pe rod pran ou larzan, apre zame pa pou retourne. So, Balans, bizin get bien ou finans, pa investi, pa donn larzan prete, sinon ou pa pou trouv sa larzan la an retour. Kouler preferab pou Balans se kouler nwar. Pou Skorpion mintnan, konfli an koup. Lamourez sorti anverse, savedir posib ou pou dekouvrir kikenn pe tronp ou. Even kamarad kapav fer traizon avek ou. Kote lamour osi, mo trouve trwaziem dimoun ki pou interfer dan ou relasion. Enn tousala pou dekouvrir devan ou lizie, ou kapav emotionally disbalans. Me ninport ki sitiasion pou arive, pa rod fer konfli pli long, plito fini lamem, aret lamem, sinon ou pou gat ou lazourne net. Kouler preferab pou Skorpion se kouler bez. Seziter mintnan, pou Seziter, mo trouve kart boukou bizi, e kote travay, e kote lavi prive, ou pou rod fer tou kalite demars ki ena, me demars pe vinn retar. Tout fason, ou pou ena viktwar apre, me pa toutswit. Savedir, si ou ena kelke kontak pou fer ou demars, plito servi ou kontak, sinon ou pou over excited, ou mem kapav gat partou. Kouler preferab pou Seziter se kouler gri. Kaprikorn, Telefonn mintnan, kelki sitiasion de ou lepase ki ou ti deza fer, enn sitiasion fini arive enn lepase, zordi li pou afekte ou. Plito mo trouve kart pozitiv pou Kaprikorn, akoz pou ena boukou dimoun ki pou rod ed ou, tir ou depi sa problem la, rely on people, si kiksoz fatig ou leker, plito rakont ou kamarad, pou ena enn fam, enn dam ladan lakel pou ed ou regle tousala problem la. Kouler pou Kaprikorn, se kouler ble pal. Verseau mintnan, fer atansion avek financial, finans pe vini anba lao, posib kelke konfli de ou travay, enn posib warning ki ou kapav gagn de ou travay, plito pa egzazere kote profesionel. Savedir, si ou ena pou fer kelke proze, fer zis pou zis, pa rod sote de ou latet, definitivman ou pa pou reysi, ou nou kapav agrave sitiasion. Pou Verseau, kouler preferab, se kouler zonn. E Pwason mintnan, pou Pwason definitiv, kart pozitiv, pou ena boukou ed, boukou demars pozitiv ki ou pou fer zordi. Seye fer maximum tou travay ki ou ena pou fer, tou demars avan 4 er. Posib kelke financial aid osi, me apartir le 4 er, sitiasion sanze, pa de ou faver ditou. Ou kapav perdi finans, pa investi ou larzan osi, posib enn sitiasion eskro, posib kikenn pou rod kouyon ou, anbet ou kelke par. Pwason bizin met kouler gri, kapav amenn lasans pou, vwala, guys, se zeneral pou le 6 novam. Wish you have a nice day and see you soon. Bye bye.